bagendere toikarana se chiskuru asenchire yemo yo kwenyorera chisemi nigo yarorokanira na aboroki wabange nigo bagwetera chinga ngwekero bare ase chiskuru kubwatkana n'imechando ere ase chinga chiabo bumchando bubutaka nabo igo abange gotigara bare chintakana nigo yaberere barabo gotatware bintu ibira bakonya se okwenyorera chinga kinyororo cyo kwenyorera masomo ase chiskuru eke nigo keirire omusamari omuya korwa sebunge ya kitutu chache South Mie County ya Kisii asereta Petwel Muse wesokia na uchaka korwa osira kwebintu gatiabo endagera nabo igo chi uniform gochiase aborokiwa nigabwatekerenga yo kubwatoka chi uniform gochiase aborokiwa ikomi asekera eskuru boroso imeyebunkeyo ase egati aborokiwa babire bakonyora chi uniform icho na oteba numuroberio arachi kogendereria anenego konya baria batali kwenyara pi elio konyora chinga kinyororo ase amasomabo litkolia lero ngaba utarira cheskuru gati abeskuru iyo boroso ya raganga egati chinde chinyinge no muriketo diponasanya na baga gutsanga amonere na gutwarganira roboti rwa senchira ere yobwimi Hoko konga kubogima ase chinka no gotigara chintakana ase binyoro ngati yebitango asa barokiwa bange gutakora buya ase chusemi chiabo Omo Samaria ase leta Bethwel Mose nigo esokirie na gusira abana gwetania emyeyemo ime yechiskuru au chigotoka ebunge ya kitutu cha Chesao konyara kwenyara chinka. So I decided to go over whatever small I get nyara gusonera abana chi uniform na mwara twara ta chiskuru chinyinge to vegeta mo chiskuru more than 10 to goeta to gusona abana chiskuru abana around 10 and they have a vision yo gusona abana almost all the schools just kitutu chache. I'm doing uniform, I'm doing helping in matters concerning lunches na bintu binde. Gati ya borokia ni go bagokera omurubiri yoiga kubwatekana na makongu bakorora abarokigwa bagwetera. Samarieta nkuru Jacqueline Roli. Gondo mo deputy head teacher Onyamondo Primary School. Tato wakera omweshimiwa Petwel. Biyamona sana so wocha se school yeito na gusira abanafunzi abakurwe school yeye ekiara abakuru aziki family kire chinkongu Raganga Vera Kyongongi Nyamondo na Nyakiogiro ngati yeche skuru imeyebunge ya kitutu cha South echio chanyara konyora obokonyi bwabene asiboigo banyara kwerera ogokoro kuya kwa barokiwa anene bali bakurwa chinka kitali kwenyara wagoki buna twalwa maboko manene kutokonya abana abasikini ere ni nyentakisa abana na wala abana bagokonya abana chitakana twagoki mwana ndo na bible bali gaiga tukoria lero tira nerio betero ngambi amono oso toletera chi uniform icho ando teire ngakara nyoro mufuko embiole achi komente chinde ntuntu angeti ndibwense ori no kubwa nabagotokonyera abana abasinginja abandi bamenyete chinka cyabo bamete chirandi bamete chinka cyabo bataikwenyara bagote ne chianga matonto ao eskuru yetali korokie bichengia. We had an increase ya 50 marks on year 292 mini ya class 8 abana baitomba agenda mostly toto vansi bagenda chi national school ase skuru gaiga abana aba nigo barore kanete korore kana koba abana batabwati uniform kubwate kana abayibuli babo babwate umuchando bugotanyora ebitoki byao buya kurenda karo omusamari oyo muya Petwel akire skuru yeito nigo tolino maboko nga oretire ki uniform abali mwabwe nigo baorokia omogokobo bukubwaterana na kolieira yogo chukobasira aboroki wabwe banyare goikerania endoto yabo wagokira singencho abana bakonye mbali go chabe sogete buya egiye kogera masomo abaira nanse ase skuru tobwato bakonguna ndo bonge tobwata abana bategetoba konyo bonge bonga bunugo konyera abana na intuntur tayari mna bali kokonya abana baiga next to tunyora abanyagitari kurugaiga we get the doctors professionals tunyora na baga tugendera chindege igoro gaiga kurwesa abana abamuna mu barocheiga ese minesiro ebwente kuligererigwa asabarokiwa
yegusira chisemi gocha gonchoreria amagima yabange asa matukale bosio. Yinko ripoteria Ndizi TV kurwe bunge ya Kitutu cha South imeye kaunti ya Kisii elietaria nendipon. Asanya.